الحمد لله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. أن الله تعالى قال في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. وقوله صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيلي أموركم بعدي رجال يطفئون السنة ويعملون بالبدعة ويؤخرهم الصلاة عن مواقيتها. فقلت: يا رسول الله، إن أدركتهم كيف أفعل؟ قال صلى الله عليه وسلم: تسألني يا ابن أم عبد كيف تفعل؟ لا طاعة لمن عصى الله سبحانه وتعالى. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: حين سكت أهل الحق عن الباطل توهم أهل الباطل أنهم على الحق. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sii ko oriyan o kiyabantoga tano ko Allah, sa aya biyaloy tano a bantogan o Allah, podi tano ron, di tano ron kapmamaslaa, na skaniyan so Allah subhanahu wa ta'ala a kibagian ko podi nago so bantogan. Skaniyan so Allah subhanahu wa ta'ala a initoron iyan so Qur'an sii ko oripn iyan. Initoron o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkaya Qur'an sii ko Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A da a ba niyan on biyaloy a bkog, bibid, a palaya dn tito ago bnar. So Allah subhanahu wa ta'ala na pd sa kinitoron iyan sii sa giyangkaya Qur'an na matito ka an iyan kapakiikhtiyari so siksa a sangat a poon rkaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala, go an iyan mapamanotol sii ko miyamaratiyaya so siran a so dii ran galbkn a manga pipiya na mataan a adn a bagian iran a mapiya a balas odi na mapiya a kipantag sii ko oriyan iyan. O ba tano kalilipati a so Allah subhanahu wa ta'ala na pakasold iyan so manga oripn iyan sii ko kamapiyaan ko sorga sa matatatap siran on sa dayon sa dayon. Go an iyan mapakiikhtiyar, an iyan mapakainengka so siran a mitharo sa kominowa so Allah sa wata iyan. Wal iyadhu billah. Wal iyadhu billah. Oriyan iyan na biyatiya tano a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyawag iyan so miyamaratiyaya. Antonaa i initawag kiran o Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha ihtadaytum. Hay so sekano a miyamaratiyaya sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, siyapa niyo so manga ginawa niyo. Inengkaa niyo so manga ginawa niyo. Ka da a kibinasa rekano o taw a miyadedeg. Da a kikaid rekano o taw a diyadeg o Allah subhanahu wa ta'ala. Amay ka matorok kano. Amay ka matoon iyo so lalan a ontol, lalan a benar. Sii kano pekandod ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kalangolangowan iyo. Ontol, sa ribat, na palaya pakakasoy sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na oriyan o kapakakasoy tano sii ko Allah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, na pakipemanotol ko pisakatawan so pisirat iyan sa doniya, pinggalebek iyan sa doniya. Biyatiya tano a giyangkoto a hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakatitiyan ko Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu. Antonaa i pitharo o Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu a miyakapoon ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sigurado a kitalemba so galebek masa ko oriyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a manga mama a aya pedengen iran na so paparangayan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya sepengan iran na so manga okit-okit o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko simba. Ka peloloba siran sa isembi iran on. Peloloba siran sa ipelapis iran on. Tomatanaan anan a so galebek ko simba na aden a dalil iyan sa Qur'an. Tomatanaan anan a so galebek ko simba na aden a dalil iyan sa hadis as-sahih. Hadis a pimbaybaitan. Na aden a manga taw a pakatalingoma, yudfi'una sunnah. Aya pakadaan iran na so manga sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pakagtaon iran na so kabaya a ginawa iran. Aya pakaokit iran na so kakesorot o kapipiya a ginawa iran. Wa ya'maluna bil bid'ah. Ka aya pegnagontamanan iran a penggalebeken iran sii ko doniya na so langowan a bid'ah, innovation, pimbebago. Da a ketoon a dalil iyan sa Qur'an, da a ketoon a dalil iyan sa hadis. Na matoon pen so hadis na da'if a di ketarima odi na mawdu'. Subhanallah. Wa yuakhiruna as-salah an mawaqitiha. Manga taw aya a penakir iran so sambayang sii ko miyapento a oras iyan. Faqultu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in adraktuhum kaifa af'al? Na inipakaisa o Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, hay sogo o Allah, opama ka raot ako siran, antonaa i penggolawlaan ko? Aya inisembag o Nabi sallallahu alaihi wasallam na, "Tas'aluni ya ibni ummi abdi kaifa taf'al?" Isaan ka raken, hay Abdullah bin Mas'ud, antonaa i penggolawlaan ka? La ta'atu liman asallah. La ta'atu liman asallah. Aya inisembag o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko pakaisa o Abdullah bin Mas'ud na la ta'atu liman asallah. Da a kapangongonotan sii ko taw a siyopak iyan so Allah. Da a kapangongonotan sii ko kaaden a siyorang iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, "Hina sakata ahlul haqq anil batil, tawahhama ahlul batil annahum alal haqq." Sii ko masa a kararnak, kagegenek o manga taw sii ko ontol, odi na sii ko bnar. Makapantag sii ko manga pagtaw a ribat. Na so manga pagtaw a ddg odi na ribat, na aya tangkap iran na siran i matotoro, siran i makakakdg sa ontol. Subhanallah. Subhanallah. Imanto na pagdodan tano a giyangkaya mipantag sa aqidah. Aqidah as-sahihah. Giyaya so taman imanto na di ipepawalaan sa Facebook. Ogaid na di tano pakargnan a ginawa tano. Di tano pakargnan a ginawa tano. Angkaino oto? Na aya pegosayin tano na makapantag ko miyangadn ago so kaadn. Pagari ko a pemakineg imanto. Aya pegosayin tano na so makapantag ko miyaaloy sa Qur'an, miyaaloy sa hadith as-sahih, a manga ingaran o Allah, manga ilano o Allah, manga sifat o Allah, a inidait iyan sa ginawa niyan, skaniyan a Allah. Sa o ba ngka on compare-n, o ba ngka on datarn, o ba ngka on tingkiin, o ba ngka on abain so sipat ka a kamamanosiyai, odi na kaadn a mata-mataan a sii ka kerosong sa giyangkaya katharo o Allah, "Al-fitnatu ashaddu minal qatl." So kapangmbaal sa fitna, kapangmbaal sa fitna, tiyoba, morala, na tanto a mala a dosa on a di so kapamono. Pagaloyin tano a giyangkaya miyangaaloy sa Qur'an a tanto a madakl a ayat, tanto a madakl a hadith. Na onaan ka dn sa pamikiran ka a kasotiyan ka on sa di ngka pakarsika. Sa aya ipagonang ka sa pamikiran ka a kasotiyan ka on sa di ngka pakarsika, na giyangkaya miyangaaloy sa Qur'an ago miyangaaloy sa hadith na inidait o Allah sa ginawa niyan. Kna o ba sii niyan rka inidait. Na kagiya inidait o Allah sa ginawa niyan, ka tomatan a yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Domadait sii ko kabsaran iyan nago sii ko kala iyan. Kna o ba sii domadait ko kala ka nago sii ko mnang ka. Ka sii aya ko Allah. Giyangkaya pagaloyin tano a manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala, na iniropa niyan sii sa Qur'an a, "Wa laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir." Tatanodi ngkaya o ba ngka pkalipati, ka mata-mataan o kalipati ngka giyangkaya paganay a ayat a biyatiya akn, na aya pman a resulta niyan na al-fitnatu ashaddu minal qatl. So kapangmbaal sa tiyoba, kapangmbaal sa kagiya kamaoto na morala, na tanto a mala a dosa on a di so kapamono. Tanto a mala a dosa on a di so kagiya kamaoto na kapamono. Antonaa giyangkoto a biyatiya akn a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala? Laysa kamithlihi shay'. So miyangadn a Allah na da dn a ba on khasaibaratan, da dn a ba on khadataran, da dn a ba on khapakay a pamimikiran o manosiya a ba niyan sagindan, odi na ba niyan propaan, odi na ba niyan compare-n, ba niyan solagidn, ba niyan tksn sii ko manga kaadn, ka once a itaks ka, isolagid ka, idatar ka, na sabnar a kiyabinasaan ka. Ino oto? So manga ulama ol Islam a bitowan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah, na aya kiyaopakatan kiran na anda dn i kapkhabals o manga katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, sa adn a kapakaplalagid iyan sii ko kagiya kamaoto na waraan odi na sipat o manosiya, na iniyonar ka dn a wa imanun bihi wajibun. So kaparatiyaya ngka sii ko Qur'an ko nganin a miyaaloy a manga sipat o Allahu Ta'ala na aya dn a paliyogat rka na so kagiya kamaoto na kaparatiyaya ngka on. Was-su'alu anhu, na so kipagizaan ka on, ino ka oto pagiza? Saginda ka. Ino ka oto pagiza? Pamimikiran ka. Ino ka oto pagiza? Indatar ka, ikompir ka, isolagid ka. Was-su'alu anhu, na so kipagizaan ka on makapantag sii sa giyangkanan a manga sipat o Allah, bid'ah, na sabnar a pakaliyo ka dn sii ko goris o agama tano a agama Islam. Kadosa ka dn. Ino man iniyona o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko katharo iyan a tig iyan a tafakkuru fi khalqillah walan tafakkur fillah. Pamimikiranan iyo dn so manga kaadn o Allah. So nganin a mapapadalm sii ko langit, nago so nganin a mapapadalm sii ko lopa. Ogaid na oba niyo rakisn so Kadnan iyo. Oba niyo pamimikirana so Kadnan iyo ka sabnar a kadosa kano. Sabnar a kagiya kamaoto na kabinasa kano ron. Miniyona rktano dn aya a kagiya kamaoto na di tano kapamimikirana sii ko manga pantag ko manga sifat o Allah. Ino oto, di ngka pagizaan, ka kagiya kamaoto na makapenggolawla ka dn sa kakadosa ngka. Na giyangkaya manga ayat a miyangaaloy sii sa Qur'an a makatotondotondog, na opama ka ini di matarima so kinibtad on o manga ulama, kiyapmaanay ron o manga sahabat, kiyapmaanay ron o pat a imam, na sabnsabnar a pakaliyo ka sii ko goris o agama Islam. Ino oto? Na aya sabap a kapakaliyo ngka sii ko goris o agama Islam, na kagiya giyangkoto a kipropa ngka pman sii ko Kadnan ka ko di on, kagiya kamaoto na da on solda o Islam ka ska i psold on. Aya maana niyan na ska pman i kagiya kamaoto na pmbasisa on. Na maloy tano ron sa satiman. Satiman a kagiya kamaoto na pagaloyin tano sii sa giyangkaya miyangaaloy sii sa Qur'an makapantag sa giyangkaya manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ron na maona sii sa giyangkoto a katharo o Allah sa Suratu Taha, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. So masalinggagaw so Allah subhanahu wa ta'ala, so Kadnan tano a Rabbul Alamin, na mitakna, misemporna sii ko Arsh iyan. Giyangkoto a kiyatharoa niyan on sa mitakna, mitakna, mikapantaran sii ko Arsh iyan, na manosiya ka, kaadn ka. Aya kalilid na marsik ka i pamikiran. Na aya bo a patot rka on na tiyarima akn a mitakna so Allah, mikapantaran sii ko Allah ko Arsh iyan sa inidait iyan sa ginawa niyan, go sii ko kala iyan, nago so kabsaran iyan. Roo bo taman. Roo bo taman. Na satiman oto. Opama ka aya pagendodin ka na so kamamranawi rka, kamamanosiya rka, na sii ngka ropaan ko lagid ka a manga manosiya. Na giyangkanan a basa a kapanik, odi na katabid, na o compare ngka sii ko manga kaadn, na so manosiya na aya katabid iyan, kapanik iyan na katoak. Katoak. Na o sii ko manga papanok, manga binatang, lagid o manok, na aya kapanik iyan na kalantap. Na o sii ko binatang, lagid o aso, na aya kapanik iyan na katpak. Na apiya sambo na khapakay a siyabot ka a di rka dn patot i ba ngka pmimikirana so kiyapanik o Allah, kiyapkhapantaran o Allah, kiyatakna o Allah sii ko Arsh iyan, ka apiya so manga kaadn iyan na mbidabida sii ko okit a kapanik. A inaloy pn o Allah sii sa Qur'an a ilayhi yas'adul kalimut tayyibu wal amalus salihu yarfa'uh. Skaniyan so Allah a so langolangowan a katharo a mapiya na ron pphanikn. Ilayhi yas'adul kalimut tayyib wal amalus salih, nago so manga panagontaman ko simba, manga pipiya a galbk, yarfa'uhu, na ipphoro on. Tanda nago karina sa so Kadnan tano na sii sa poro. Subhanallah. Sii sa poro. Saya lagid iyan na giyangkoto a kiyasagad o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko sakataw a jariyah. Tig tano a helper. O di na maid. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya jariyah, aina Allah?" Hay sakataw a bai a helper, anda so Allah? Faqala al-jariyah, na inismbag a giyangkoto a jariyah, giyangkoto a bai, "Allah fis sama." O di na Allah fil fawq. So Allah na sii sa langit, so Allah na sii sa poro, na initoro iyan a poro. Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sa giyangkoto a kiyoripn sangkoto a bai, na tig iyan, "A'tiqha fa innaha mu'minah." Giyangkaya jariyah, oripn na miyapatot so kamaradika angka on ka skaniyan na mu'min. Subhanallah. Subhanallah. Manga pagariya, ikadowa a pitharo o Allah sii sa Qur'an, sa Suratul Maidah, na aya dn pman a somiyangka ko manga sipat o Allah na so dn so manga kafir a bitowan sa manga Yahud. Wa qalatil yahudu yadullahi maghlulah. Ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan. Yunfiqu kayfa yasha' wa la yazidu kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik. Subhanallah. Pitharo o manga kafir a manga Yahud a so lima o Allah na mapapatong. Somimbag so Allah a miyapatong so manga lima iran, na pimorkaan siran sabap ko katharo iran. Aya maana niyan na giyangkoto a manga kafir a manga Yahud na piyakamoyan iran so lima o Allah sa mapapatong. Piyakamoyan iran so lima o Allah sa mapapatong. Na simbag siran o Allah. Piyakatanatana o Allah a kiyasimbagan iyan kiran sa aya mapapatong na so lima o manga kafir. Na pimorkaan so siran a sabap ko katharo iran. Kna ka so mbala a lima o Allah na makapangongondaya. So mbala a lima o Allah na makapangongondaya a pmbgay sa sadn sa kabaya iyan. Tomiyana sangkaya ayat. Sa giyangkaya ayat, adn a mbala a lima o Allah. Ino ngka pakad sii ka pamikiran ka? Anda i kiyandgan ka sa yad, yadullah, lima o Allah. Na miyaona dn a kiyapikiran ka on sa lagid angkanan a lima ngka. Subhanallah, di ka mabinasa. Apiya katana o Allah so pkapagoloya ko manga sipat iyan na di kapakay a ba ngka pamimikiran, na di kapakay a ba ngka kofiran biduni ta'tilin wala ta'wilin wala takyifin. Wala tankir. Di kapakay a ba ngka pamimikiran, a ba ngka datarn, ba ngka isaan, ba ngka solagidn. Na anda dn i kiyabtowan sangkaya yad. Na miyaona dn a kiyapakarsik a pamikiran ka, tig a lima pman aya. Na mini-compare ka dn gaga sii ko kagiya ka maoto na lima ngka. Subhanallah. Bo rktano ron a patot na anda dn i kaaloya yadullah. Yadullah. So lima o Allah. So lima o Allah subhanahu wa ta'ala, mabsutatan, na kakayat niyan. Piyaratiyaya ko, tiyarima akn. Ipmbgay niyan so kabaya iyan sii ko taw. Isa a kiyaaloy on sa hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam, Na adn a dowa a lima o Allah a kakayatn iyan ko manga taw a mimbaradosa ko kadaondaw a pthawbat ko kagagawii, odi na mimbaradosa ko kagagawii a pthawbat ko kadaondaw. Na ino ngka pmimikiran a antonaa onon i parahiyasan bontal o lima o Allah. Mata-mataan a khabinasaan tano. Amay ka anda i kiyaaloya o ayat na miyasalakaw dn a miyapamikir ka, odi na initogalin ka sa kagiya ka maoto na salakaw maana. Pitharo iyan man sa Suratul Zumar: "Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawatu matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun." Tonaa pman i pitharo o Allah sa Suratul Zumar? Sii pman aya manonompang sii ko kagiya ka maoto na manga Yahud, da iran daitn sii ko Allah so titho a kala iyan. Da iran ptota sii ko Allah so titho a kabsaran iyan. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wal ardu jami'an, na so lopa na kalangowan iyan, qabdatuhu, na roptn ko, a tig o Allah. Qabdatuhu, roptn ko, a tig o Allah. Was samawatu matwiyatun biyaminih. Na so langit, a tig o Allah, na pakilolon sa kawanan a barokan. Tomiyana. Tomiyana. A lima adn a barokan iyan. Na di khapakay o ba anda dn i kakhaaloya ko ngaran o Allah, sipat o Allah, na magaan so magaan a miyatingar mambo o teka ini-compare ka sii ko manga kaadn iyan. Ka laysa kamithlihi shay'un wa huwas sami'ul basir. Skaniyan so Allahu Ta'ala a da a ba niyan datar, da a ba niyan isn, di khapakay a ba pamimikiran a ba compare-n sa kagiya ka maoto na pphakailay ago pphakaneg. Ilay niyo man, manga pagari a. Very simple. Ndatar sa ngaran na mbida sa maana. Tonaa i ndatar sa ngaran a mbida sa maana? Giyangkoto a basa tano a waga. Waga. Na giyangkanan a basa a waga na dowa maana niyan. Paganay ron na waga a giyangkaya waga ko. Ikadowa na waga a giyanan so kagiya ka maoto na waga o apoy. Na pakapagobayan ka so waga a manosiya ago so waga a apoy ka miyatotong a waga ngka. Subhanallah. Na anda dn i kiyaaloy a giyangkaya kagiya ka maoto na ngaran, ingaran o Allah, sipat o Allah, yad, na miyaonad mambo a kagiya ka maoto na kiyapakapamikir ka sa salakaw. Sa kiyapikiran ka sa kagiya ka maoto na giyangkaya manga sipat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na piyakatana o Imam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu a giyangkoto a tig iyan a miyaaloy a sipat o Allah a kawanan, na mata-mataan a bnar a adn a kawanan a lima o Allah subhanahu wa ta'ala. Tomatana a adn a kawanan a lima o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antonaa pn i kagiya ka maoto na kowan? Miyaaloy sii sa Qur'an. Ikadowa miyaaloy sa kagiya ka maoto na Qur'an a pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkoto a makapantag sa kiyaisii niyan sii ko naraka jahannam. Ya naru hal imtala'at. Iniisa o Allah sii ko kagiya ka maoto na naraka. Oy apoy, ino ba ka miyapno? Qala hal min mazid. Na inisbag iyan na Kadnan ko na ba adn pn a itibotod ko naraka, ba adn pn a ipagoman sii ko naraka. Subhanallah. Subhanallah. Na giyangkoto a kagiya ka maoto na kiyatharo on o Allah sa ba adn pn a ipagoman sii ko naraka. Da rabbahu qadama aw rijla. Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na liyosakan o Allah, diyapoan o Allah so naraka, qadama. Sa aya iniliyosak iyan on na qadama. Aya maana niyan na palo, aw rijla, odi na ai. So tin tano aki so manga pamikiran tano. Apiya katana o Nabi sallallahu alaihi wasallam a kagiya ka maoto na sa hadis na palo odi na ai, qadamahu aw rijlahu. Diyapoan iyan sa kagiya kamaoto na so palaw niyan, ado niyan so ai niyan. Na antonaa pman i pagalin tano ron, ka kagiya kapasangan tano sa giyangkaya kagiya kamaoto na kowan. Kapamagalinaw. Ka kagiya so manga sipat o Allah na tomatana a inidait iyan sa ginawa niyan. Pamakateroa tano a kiyararangitan so Allah. Na antonaa i pamikir ngka? Di ngka kidaitan ko Allah so kagiya kamaoto na rarangit. Na miyabobaya so Allah. Na antonaa pman i pamikir tano? Iradatillah. Ghadab Allah. Rarangit o Allah, bobaya o Allah. Antonaa pman i pamikir ngka? Lamma khalaqa Allahul khalqa kataba fi kitabihi anna rahmati taghlibu bi ghadabi. Sii ko kiyaadna o Allah ko langowan taman na so kiyapasadan iyan on madn ko kiyaadna niyan ko langon a kabaya iyan a pakamoyan, na piyakaisorat iyan sii ko Arsh iyan a matamataan a so gagaw o Allah, so limo o Allah, so bobaya o Allah na kalalangkoloban iyan so rarangit iyan. Subhanallah. Kalalangkoloban iyan so rarangit iyan. Na igira man oto a miyangaaloy so manga sifat, na maona dn a giyangkoto a kiyateroa tano ron sa giyanan so sipat o miyangadn a di dn khapatot i ba tano pamimikirana so kagiya kamaoto na kinidait niyan sa ginawa niyan. Ka aya bo patot rktano na giya kaparatiyaya tano ron na pkharibat tano ka magaan so magaan na miyakarsi kapamikiran tano sa giyoto angkoto a makapamimikir tano sa marata. Taman sa adn pn a manga taw a kagiya kamaoto na di niyan pamakamoyanan so kagiya kamaoto na sipat o Allah, a ron pphakapoon na makapoon on na tig iyan a sipat, kapitay sii. Subhanallah. Ati ibarat iyan na lagid akn na miyakaoma a mama na pnggiraw sipat i Kairuddin, sipat i Shaikh, na kisowasowa kano ron. O sii rakn miyakapoon a sakn i kisipat on na bnar. Amay ka bo di pangamboroman i isa, ko miyapd sa kitab na biyatiya na iniporo iyan na tig iyan a sipat iyo a kiya, kataya saya. Subhanallah. Sii ngka kiisaan ko taw so sipat iyan, kna ba ska i pnotol on. Amay na miyakowa ngka na kagiya kamaoto na news na aya biyatiya ka na news na miyakaolaola tano. Pphagosayn o manga taw a pphangadg sii ko kiyapagintaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so kiyapagintaw o manga sahabat, kiyapagintaw o manga tabi'in, manga tabi'ut tabi'in, kiyapagintaw o kagiya kamaoto na pat a imam, ago so kagiya kamaoto na manga muhaddisin, a bitowan sa Ahlus Sunnah wal Jamaah, a piyakamoayan so manga ayat sa Qur'an, a aya sipat iran na kagiya kamaoto na paratiyaya iran na sadn sa sipat o Allah a miyaaloy sa Qur'an, miyaaloy sa hadis, a inidait iyan sa ginawa niyan, na tiyarima sa miyataman roo sa di kagiya kamaoto na ipropa, di isolagid, di indatar, di pamimikiranan, na ino ska i propa on sa kagiya kamaoto na kataya sa sipat, kapitan ka na manga taw a kagiya kamaoto na giya so Allahu Ta'ala. Ska i kisipat on ka ska i di discuss. Ska i kagiya kamaoto na pagaloy ron. Isa nan a kinngka tano sa giyangkaya mambobtad odi na maolaola. Na antonaa pn? Sii sa giyangkanan a tabligh ini sabo. Ikadowa a kabtowan tano ron na fadailil a'mal. Na matatago on. Antonaa i matatago on? Aya matatago sa giyangkanan a fadailil a'mal a hadith na pmbabaa so Allah sii sa giyangkaya langit a tampar sa doniya. Pmbabaa so Allah sii sa giyangkaya langit a tampar sa doniya sii ko masa a tnatna o gawii. Na sabap sa karsik ka i otak, karsik ka i pamikiran, di katatap man. Andamanaya i kakhamin o Allah sa langit? Kagiya miyakaganggaan a kagiya kamaoto na kapakapamimikiran ka sa kipsagindaan ka sii ko Allah. Andamanaya i kapakatpadan ka sii ko Allahu Ta'ala? Aya rktano ron na langolangowan a kiyamiyaaloy sa Qur'an, miyaaloy sa hadis a manga sipat o Allah a inidait iyan sa ginawa niyan, inidait iyan ko kala iyan, laysa kamithlihi shay, a piyakatana iyan a so sipat o Allah ago so ingaran iyan na da a ba niyan saginda, da a ba niyan datar, da a ba niyan kagiya kamaoto na solagid. Na wa huwas sami'ul basir, skaniyan so Allah a Sami', pphakakan'g ago pphakailay. Na giyangkaya kapkhailay tano sangka kapphakakan'g o Allah ago kapphakailay o Allah, na di ngka pman pamikiran sa ba lagid o kan'g ka ago so ba lagid o kailay ngka, ka mataan a khabinasa tano. Kabinasa tano ron amay ka kagiya kamoto na anda di kapagalaya ko manga sipat o Allah na miyaona a kiyapakarsik a pamikiran ka sa kipanagindaan ka on, kindatarn ka on, kisolagidn ka on, na mapasad ka so maginda na tig a kpitiwanan. Ati ska i di itharo na, ska i propa on na, oriyan iyan na ipndil ka ko pd ka. La hawla wala quwwata illa billah. Pmbaba so Allah sangkaya doniya, langit a tampar sa doniya igira a pkhapita. A di niyan ipanawatawag anda so manga taw a khababayaan rkami ka khababayaan ami. Anda so manga taw a pangni rkami sa rila ka prilaan ami. Anda so manga taw a plolobaan kami niyan ka pbanogn ami. Na antonaa pn i miyaaloy sa kitab? Miyakadakdakl. Sakn a tig o Allah, na sii ako sa sadn sa kapipikir akn rakn o oripn akn. Sa o a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, o aya kapipikir akn o oripn akn, katatadmi rakn o oripn akn, na tatadman ako niyan a skaniyan bo sa ginawa niyan, na tatadman ko sa publiko sii ko pagtaw. Na giraw ka pman a misasmbor so Allah ko manga manosiya. Ka kagiya tatadman ka niyan sa publiko. Ko di ka di katadtadmi sii ko Allah. Na o song rakn a kagiya kamaoto na plalakaw na song ako ron a tig o Allah, di ako di manisakay, na ti miyapikir ka pman a manosiya plalagoy a di nggagaan. Ino pinakamapiya na inngkaan tano a giyangkaya mambbtad maolaola. Ka kagiya kamaoto na o ba tano bo dn kabinasai. Manga pagariya, giyangkaya mipantag sa giyangkaya da'wah tabligh. Di tano kanggalbka sa giyangkaya tabligh. Na khapakay a so makakikilala rakn, matao rakn, sii ko ragon a 1990, 1980s, 1990s. Na di ako manmbag sa kagiya kamaoto na pantag sii ko manga taw a pphangalang sangkaya tabligh. Imanto na aya pman a issue na piyabayaan akn a giyangkaya manga taw a pgatangis sa tabligh. Andamanaya i di kaatake sangkaya kapapantagan imanto a manga taw a pgosarn iran a giyangkaya tabligh. Anda i kiyapakatharo iyan, na aya pitharo iyan, na pd akn a giyangkoto a taw sa indaratila, mlagilagi kami sa paratiyaya a giyangkoto a manga taw sa sabala a ingd, sa di sa kpit akn a giyoto i kpit iran, sa paparangayan akn a giyoto i paparangayan iran. Na pkhailay iran so manga waraan ka, papakayan ka so kapagdans, papakayan ka so kapagidaida, papakayan ka so langowan taman. Na aya kapipikir on mambo a manga doktor, manga ulama, a manga ala na ba giyangkaya pkhailay iran ka di ka di pagosay, na ba giyoto i kpit iran roo, pakaiptas iran sa ribat a giyangkaya tabligh o ba giya. Subhanallah. Ino oto? Ba dn gowani a kagiya kamaoto na ulama a pmangiptas sa manga haram, giraw man iyan. Da. Aya taman na ipsapal iran ko di iran on katawi. Na so kiyasabota iran on na kagiya kamaoto na tiyarima iran. Na lagid a giyangkaya maolaola. Andamanaya i kapakapangatowa akn, andamanaya i kagiya kamaoto na giya pnmbag ko ron i adn a manga taw a di itabligh a pagosarn iyan a giyangkaya tabligh, ikklong iyan a giyangkaya tabligh. Miniman on pn imanto a tig iyan a giyangkanan a taw sa Binidayan na rkami. La hawla wala quwwata illa billah. Kapapantagan ako a giya dato sa Binidayan. So manga ulama sa Binidayan, ko ragon a 1990s na aya kadakl ami na 79, na aya presidente ami na si Al-Alim Ismail Raji. A skaniyan i kapapantagan a mudir sii sa waqf sii sangkoto a masa. Na sakn i kapapantagan a secretary general. Aya ngaran a giyangkoto a kaopakat o manga ulama sa Binidayan na Hay'atul Ulama wal A'imma fil Binidayan. Na ibabala ami ron mambo so kagiya kamaoto na rk o manga dato, giyangkoto a loks ami a sisolotan sa Binidayan. Ka kagiya sakn i babaloy niyan a secretary, sakn pn i kapapantagan a dato sa Binidayan, na inibala ami ron so Mujtama As-Sultani Al-Islami fil Bilad. Na di pakatimoon so manga dato ago so manga ulama. Subhanallah. Na so manga ulama ami sa Binidayan na palapalaya siran dn miyakatpng sa giyangkaya kandawat, giyangkoto a loks ami a mudir a miyaona sa waqf na miyakalakaw pn sa lalan ko Allah. Na imanto pman na aya kapapantagan a mudir sa waqf na giyangkoto a pagari akn a si Al-Alim Jamaluddin Sharif, wata angkoto a loks ami a si Bapa Haji Abdul Aziz, pagari a giyangkaya mayor sa Marogo. Na so bo, so skami ron a giyangkaya apilido akn on a Sharif a tngd-tngd, manga pagiwataan ami. Na 37 a manga ulama, manga alim, manga ustad, manga hafiz. Na andamanaya pn ari. Subhanallah. Andamanaya pn i kapkharairan tano sa Facebook a miyakowa niyo a Binidayan. Subhanallah. Pmli niyo ako mawag a maolaola. Malo kano tangka sii ko ba niyo bo kagiya kamaoto na kowan. Katharo, ka mata-mata na So pn so kagiya kamaoto na di rkano makakikilala na ppharatyaan iyan, na sa kapkibolog iyan na pkhadaan ka na, pkhadaan rkano sa kagiya kamaoto na kowan, paratiyaya. Miyaratarata a ginawa ko ka miyailay akn pn a ini-post iyo a binilid iyan na da kano paganaa. Kataya ipoporo akn a lima ko, pkhailay ako niyo sa Facebook. Talla, billa, walla, Mahdi, Aminullah, ka da ko dn karawi tharo ki Mayor, i ba kano di pakaptharoa, ka aya pn a pitharo akn on na pakatharoon tano siran. Mini-post iyo pn a kagiya kamaoto na sakn i miyangalang rkano sa. La hawla wala quwwata illa billah. Pkhailay ako niyo, ipoporo akn a lima ko. Talla, billa, walla, ka da ko matharo ki Mayor, i ba kano di pakaptharoa. Ka sakn pn i mitharo on a pakaptharoon kano. Subhanallah. Na miyagaga niyan i post iyo a da kano pakakana a phatay kano ongos. Manga pagari a paginontolan kano aki, kalk niyo aki so Allahu Ta'ala, di kami niron aki prags niya binidiyan. Katawan akn a giyangkoto a isa ko manga ulama ami, a imam ami sa binidiyan, na aya niyo kontak na isii niyo a giyangkanan a imam sa binidiyan. Alongan a Khamis, na sisii ako sa binidiyan sa giyangkoto a di ami kanggawii ini sangkoto a pagari ami. Na oriyan iyan na asar na miyaling ako sa Sultan Naga Dimaporo, kagiya mapita na Jumaat. Na oriyan o kiyapakapangotba ako sa giyangkaya masjid akn, na mipto ako nggaga sa binidiyan. Na oriyan o kiyapakapto ako sa binidiyan na di ami katawan i ba kano pakaoma, miyakaoma kano na alas 9 sa gagawii. Minibolog a gawii. Na oriyan o kiyapakaoma niyo na sabap sangkoto a masasakit a ginawa ko. Ka kna o ba ko manihid a da a kagdam iyan ka manosiya ako. A mbarangbarang a kagiya kamaoto na manga katharo a pangararisiba akn a poon rkano. Na giyangkanan a manga pd iyo pn a miyakasowa pn di tharo sa oto na da kairan na ki mataki sa kbod na i taw. Ka skami dn i kagiya kamaoto na makasisiyap ko langon o katharo iran. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manga shaytan ari angkanan a pkhabatiya sa Facebook. Manga langgam angkanan a pkhabatiya sa Facebook. Aya bo dn a dadagda iyo na boda, tolngi, di sibot, di plng. Na oriyan iyan na imanto na pgiraw kano a da dn a kiyabarka a atake. Sa kman i pkarataan iyo, talla, billa, walla, ka da dn a kiyaba ko rkano kapagrna, go kna pn o ba ko skano pnaparn. Aya osto na kagiya a piptadngan ako niyo. A sakn i kagiya kamaoto na inatake niyo. Na siyakb akn skano sa kna o ba ko skano pn kagiya kamaoto na pkarata, kagiya bo kapbala ako rkano sii ko manga katharo a pakaliwanag, pakisabotan rkano. Na giyangkaya manga taw a di manga ontol a manga pd iyo niyan a ptharoon iran na giyangkaya tablig na pgatake na di akn dipinsaan. Opama na dipinsaan ko a giyangkaya manga taw a pkhailay sa Facebook a di niyo kapagidaida sa kagiya kamaoto na manga bitsi na pkhailay sa Facebook a di niyo di kapagdan sa sambogan na sakn i pakaptharoon iyo sa manga ontol a manga taw. Apiya giyangkaya satoran na ipragsi ako niyo ron. Subhanallah, subhanallah. Khailay niyo a giyangkaya Qur'an a kakaptan akn, kataya. Batiyaan iyo sa Suratul Ibrahim. Antonaa i pitharo o Allah sa Suratul Ibrahim? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antonaa giyangkaya manga barahala a so skano na pzimbaan iyo? Giya so katharo o Ibrahim alayhis salatu wassalam sii ki ama iyan. Na aya kiyatharo on o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, na tig iyan a, marra Ali radiyallahu anhu ala sahibi shatranj. Siyagadan o manga Ali radiyallahu anhu a manga taw a manga pasasator. Na oriyan o kiyaoma kiran o Ali na antonaa i pitharo iyan, ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antonaa ari angkai a manga barahala a so skano na pzimbaan iyo? Pangn'gan iyo sa dictionary. Antonaa i ptharoon a barahala? Term a barahala, angkoto a tamathil. Na aya ptharoon a barahala, ko kapakamoya niyan sa kasaboti niyo ron na paganay ron na romoropa sa agama. Na opama ka sii ko Muslim, na aya tanda sa romoropa sa agama rktano na olan a matatago on. Na ilaya niyo angkanan a satoran ka aya dato on na cross. Romoropa sa agama a cross a giyangkoto a dato on. Kna ba matag bidak, kna ba matag tiir, kna ba matag matindog, ka so dn so dato on na cross a matatago on. Ikadowa sa tanda a barahala na piyagtawtaw a manosiya ago piyagtawtaw a binatang, na kaoto so koda a piyagtawtaw ron. Na antonaa pn i ptharoon tano? Na o magnod ka pman ko hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i pitharo, itaros tano a giyangkoto a katharo o Ali. Antonaa i pitharo o Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu? Ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun. Antonaa ari a tig iyan angkai a dadangaan iyo a manga barahala a so skano na di niyo sowasoatan? Na pakarayagn tano. Pitharo o Abdullah radiyallahu anhu. Tig iyan a, "Inna ashaddan nasi adhaban yawmal qiyamati sahibu shatranj." Aya mitataralo a siksaan o Allah sa alongan a maori na so manga taw a minitaralo so babayaan ko kasator. Li an yaqulu shah, shah, tapasi adn a haon. Sabap a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko di ngka katharo sa shah, kiyambayabayaan ka ska, giyangkoto a ha na mindod siyangkoto a di nga di isator. Mat, miyatay ka. Giya psar iyan a basa a samat na kna ba ini basa a Mranaw ko Arabic. Shah, mat, kiyambayabayaan ko ska, miyatay ka. Somimbag so bala ka, wa ma mat, da matay. Qataltu, biyono akn angkanan a matindo ka, a imbono ka sangkaya dato akn. Tig iyan a, wa ma qutil, da nga ba bono ka, giyapa akn mambo angkanan a tiir ka, sangkanan a inibono ka sangkanan a dato akn. Wa laqad iftara alallahi kadhiba, na sabnar a palaya kano bokeg a dowa kataw sii ko Allah, a ba pkhabalsn iyan a miyatay ka, tiningges ka, na aya dn o di pakapapatay na kayo a di bnar, ka di kano mamrak sa ptharoon iyo. Subhanallah. Subhanallah. So Abi Hurairah radhiyallahu anhu na pitharo iyan. Antonaa i pitharo o Abi Hurairah radhiyallahu anhu, "Fa idha marartum bi sahibi shatranj fala tusallimu alayhi." Igira siyagadan iyo so manga taw a manga pasasator na oba niyo siran psalama. Fa innahu famathaluhu kamathalil kalbi yajtami'una al-'idham. Ka manga taw anan a aya kasasayanan iyan a aso a pd iran pagdasan a giyangkoto a tolan. Subhanallah. Na kna ba mala a bitiyara saya. Giya bo di akn kapapakay ako sa atoran, di akn tatarimaan. Na ska na halal rka, khapakay rka na ino i margn. Ati o kabaya ka sator sa sold a masgit, na di ka pakasambayang tano na sator ka kapliyo ako. O di na malo ko psablaw, sa ikna ki sator ta ka ba ko katrangi. Subhanallah. Ino i pakala issue sa nga pantag sa satoran. Masakit on angkoto a kaprambitaw ko Allah. Iniwahi. Aya maana wahi na initoron, revelation. Initoron o Allah so satoran ko Adam. Na basta mabtowa so wahi a poon ko Allah na sogoan. Subhanallah. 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 So galbk o manga nabi na manga sogoan kiran o Allah ka so agi so nabi na kna ba tano lagid a normal a manosiya. Ka so nabi na apiya so taginpn iyan na kagiya kamaoto na di imbaloy a sogoan on o Allahu Ta'ala. Ilay niyo man angkoto a taginpn o Ibrahim. Ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk. Sa Suratul Saffat. Hay ikaritan ko, a tig iyan a Nabiyullah Ismail, na miyailay akn ko torog akn ko katatagid di akn rka katataginpa. Inni adhbahuka, a sombalin akn ska. Na so wata na sisii sa kagiya kamaoto na lopa a Hijaz sa Saudi Arabia. Na somimbag mambo na taginpn, ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hay ikaritan ko, hay ama ko, na nggolawlaan ka so kasombali angka rakn, a tig o Ismail, ka miyakapantang ako, khatoon ka rakn so kapantang o mbgay so Allah. Na ino pn aya khalin sa so Ishaq. Aya pn a minisabi on na so Ishaq. Na o di ka paratiyaya sa giyangkaya a tindg a so Nabiyullah Ismail i miyasombali. Ka sii ka makaayon ko rk o manga Yahudi a so Ishaq, na kna pn aya ba margn. Apiya anda ka dn pangosiyat na tig a sii ako ko makaayon ko tindg o manga Yahudi a miyasombali na so Ishaq. Miyapasad. Ka kna ba ini dn dibidibiti, pphawalay a giyangkaya lagid aya. Subhanallah. Subhanallah. Giyangkaya di ka ndiskasa sa giyangkaya pantag sa manga bai, tabiya, rilai ako niyo, nago rilaan tano o Allah. A so bo bai na khapakay a bobos niyan so ikaogat iyan a patolan. Pkadakl a kiyadarowaka. Pkadakl a kiyadarowaka. Ka anda dn i kagiya kamaoto na kiyan'ga on o lalong, tabiya, rilaan ako angka manga bai a pmakin'g. Na tig iyan a khapakay bo bobosn ka na bobosan ka dn. Ka katawan a adn a ulama a miyakairo. Subhanallah. Subhanallah. Pmlai na angkaya miyasowa. Subhanallah. Miyan'g o manga taw giyangkaya kapnay haji na adn a awliya a minay haji a kiyomo so Rasul, mikomo siran. Na oman i isa mambo na makaoma sa Madinah na tig iyan a ba so kay makaoma ko Rasul ka makakomos kami. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wala quwwata illa billah. Malo tano di pamimikiran. Malo tano di tanotanod. Giyangkaya Jama'at Tabligh na da dn maalin so kapdimpisa ako ron. Inonta bo sa giyangkanan a galebek a dowa kataw a di makanggolawla sa kagiya kamaoto na pekisendit sangka a tablig. Kapala de kataw na giya langon a tablig sa Pilipinas na conquer, palaya miped, palaya Asha'irah. Na miyanembeg so manga ulama na di aken a kikadimbisa. Iba ko petero a ribat a manga doktor, manga ulama. Kakatawan aken a kagiya kamaoto na pekeneg aya i Mahdi, a giyangkai a di aken di kapag-live. Kebatiya pen aya sa akhir iyan. 2016 so kiyapakambitiyarai ta. Na maonga ko aki sa kagiya kamaoto na ari aken. Di ako tadi kambitiyarai sa Facebook, sa publiko. Na miyanapi aken i kagiya kamaoto na aya manga term raken na di ako sibot, da a peleng aken. Na giyangkoto a kinisompat takaw sa poon ka sa Pakistan, aya miyapasad ka na magister, tutorial ka sa Pakistan, so manga classmate ka, na pekaoma ko roo ago pepemeslan ako iran. Na minibida ka so langolangon a miyakapoon sa Pakistan, a giya makaoma na ska bo i magister on. Na da ko ska roo den sangka, da ako den tero ka, sii sa giyangkoto a masa a da ngka pen kapegi sangka Asha'irah. Na katawan o Allah ka isa ka ko manga ulama a pekhababayaan ko a pipikir ko a sa kira gawii na kagiya kamaoto na sambi aya, na so den so kiyailay ako sa sii ka ped sangka Asha'irah. Na miyanolong kano na Asha'irah. Na kagiya kamaoto na piyakatetarapa sa iyo a masiyo, botig. Miyakaoma kano sa botig na sii sa giyangkoto a manga toladan sangkoto a manga ig. Na ndodo kano, anda so manga taw a pengalang rekami sangka botig, a katii a sisii kami sangka botig. Na lagid aki a binidayan. Khapakay a giyangkoto a manga dato rekami sa kiyatero ko kiran o sa pakapetero kano na aya sabap a da iran rekano kapakatero a. Na o ba ko niyo roo petisara sa isa ko kita taritiben na dato sa binidayan. Ka dododo so dato a kabogatan sa binidayan, kabogatan sa binidayan, radimoda sa binidayan, sangkopan sa binidayan, saken a dato sa binidayan. Na miyapikir angkoto a dato a o ba bed na i makapasad na ipagalaala niyo pman a, katii a miyakaoma kami sa binidayan na makadadarpa so Sheikh Khairuddin a dato sa binidayan a riyoprop tano a misarasa kami, tero kami na da kami nan masangka. Giyoto i da niyo roo kapakatero. Na o ba kano pemolaya, kasoy kano roo na sii kano raken onot. Kagiya kamaoto na onotan ko sekano, ka aya osto na miyangali angkoto a dato sa o ba kami kagiya kamaoto na masamok. O aki a tig iyan o miyoda siran, na go miyakitokaw siran. Na khapakay man a risay ka ako langka sa makatero siran. Giya na ba sii den a miyaolog a lagid o tomitima a di katawan a palad kataw na miyakadansal siran. Na opama ka giyangkoto a kiyapakatokaw niyo sangkoto a ari aken a imam sa binidayan, Alim Abdul Nasir. Ay isa ko pen a kagiya kamaoto na miyakaiyon sa kiyaimam iyan. Miyakatero ako sa kagiya kamaoto na kiyaproklaim iyan ka kagiya waraan ami a manga dato. Pat a dato sangka binidayan a pepakakesiyan kami, pepakatarikip kami na isa ko pen a miyaka-endorse. Sa giyangkoto a paganay a kagiya kamaoto na kapagimama on a alongan a Jumaat, na initegetegel raken i imam sa binidayan a seka saken i pakapangotbaan iyan. Tig iyan a seka ki imam sa binidayan, tig iyan a di. Tampar ka saka ka na seka den. Na opama ka giyoto na miyakitotokaw kano a miyabatiya ka so post ka sa binidayan iyan sa, anda so kaosap ka san a pagaadatan sa selaan. Tero aniyo ron a miyada so cellphone aken na dodon so contact number na di aken kakontak. Kena giyoto ba kagiya kamaoto na kowan. Kena ba oto ka pakadega pelo ba ka sa antaw on i kagiya kamaoto na malalong pman a makaonot rekano. Sinembeg kano mambo giyangkoto a bapa ami a tenged a giyangkanan a mayor a kapapantagan. A kapapantagan a sisii sa Madinatil Munawwarah. Na aya mabatiya ka sa sebagian rekano na tig iyan a, "La marhaban bikum, ainal haya, you are not welcome, where is that shy?" Di kano pakaingomaan anda so kaya ago so kamamala. Kagaigai na rorontangan iyo so dato sa binidayan imanto na pakaoma kano. Na saken a kiimiolong ko rata a ginawa ko, apiya anda kano den tero sa binidayan na welcome kano, o ba ko niyo kinanglan na sii ako sa sindi na balak ko sekano pen. Na alhamdulillah, miyakaoma kano roo. Na aya sagaga a pinggolawla ko na gominka ko kapiyagadatan ko a ginawa ko, da ko den tero, o ba ko maribat. Di mangosiyat si Al-Alim Mustafa Kandi a mudir sangkanan a madrasa mi. Na aya kapapantagan a pakatondogon ko oriyan iyan a saken. Na miyagaga ko a da ko den tero. Aya miyatero aken sangkoto a dato na aya pakatero tano na si Bapa a Dato Imam. Miyaona a Radimuda, miyaona pen a konsehal, kapapantagan a Dato Imam sa Lembak. A bati aken, a saya gini a kagiya kamaoto na Haji Mudassir Abu Yasir Mamosaka, da ako tero ka piyananggilaan ko o ba ko di matiger so rarangit aken o di na kagiya kamaoto na personal aken, na aya pinggolawla ko na da ako den tero sa tiyak na sii den si Dato Imam, ka ginggen aken a ginawa ko. Na aya kata ko ron na mapiya a kiyapos iyo, tangino ba ka kataya di kami dodi ipamost. Ay binidayan. Katawan aken man. A waraan iyo a kna ba skano i pag-post ka pakambaal kano sa post na iniito kiya niya Abu Saymay, Abu Saumay, Abdul Aziz na ini-post iyan na sii rkano oto poon. Katawan akn man anan. Isa ko Ramadan na sisiya si Abu Saumay sa Kapatagan. Na miyatharo rakn o manga hafiz. Apiya giyangkai SND na psold kami niyo sii pn. Langolangon a tig iyan a manga ulama sa SND na manga pd ami. Subhanallah. Giyangkai a mudir sa Toril a miyakapahaj sa Pakistan ago miyakapahaj sa South Africa na miyakamong rakn a giyanan, Molvi Jamil a taga Monay. Na giyangkoto a ida saya na si Sailani na miyakamong rakn pn, ka magida siran na pakiwataan akn pn sa ina ama. Na giyangkoto a ikatlo a ida siran na miyakamong rakn pn, ka magida siran. Na si Molvi Ilyas sa Piyagapo, Ilyas Pagayawan, na pakiwataan akn pn a karoma niyan. Na si Alim Said Ali Barat a miyakapahaj sa Thailand, na miyakamong rakn pn. Giyangkai a manga ulama a matatago sii sa SND na kagiya kamaoto na palaya rakn miyakamong. Na pkhatimotimo kami sa giyangkai a darpa. Na isasapar akn o ba dii ndiskasa so kagiya kamaoto na kagpitpit. Siran mambo. Ino oto? Na o ba kami makambibisto a siyagi oto na Salafi, na siyagi oto na Asha'irah, na siyagi oto na Shia. Na da diskaso, na di kami mamagonota. Na igira malilimod kami na siran i pagimamn akn. Na bo dn a ikagiya kamaoto na miyakalbolbod a kapapakatd na ngari iyo, kapakatitiksiyod na giyangkanan a manga ulama sa SND na rkami. Subhanallah. Subhanallah. Tawbat kano ka mataan ko Allah ka kasanaan aya dosa niyo. A giyangkai a manga ingd, binidayan, ingd akn, SND, roo ako matatago. Na miyakalbolbod na kapapakasiyo sa taw niyo so manga ulama, na taw niyo so madaka. Di akn a kisibot na nga miyasowa iyo. Di akn a sibotan. Kna ba giya so Mahdi a kilala ko ko paganay. So tis wallahu ta'ala. Ana makaonot rkano a sakataw na tig iyo a kongkir. Na di niyan patot o ba dii ndiskasa. Aya bo a kiyasmbag ako rkano na kagiya ako ron niyan kapbatiya. A kagiya kamaoto na di niyo katawan na di niyo dii ipool angkoto a pagari akn. A pgiro a di niyo psditi si Sheikh Khairuddin sangkanan a da niyo kapakatharo ka sakn man i riyas tayo a sakn i da rkano pakatharo. Na isii niyo a giyangkoto a vice mayor a miyaona pn a mayor. Ka kagiya kamaoto na miyaot rkami. Entertain akn siran, pakaonot niyan si Molvi Waida. Huzaifa, a kapapantagan a konsehal sa Binidayan. A si Huzaifa a Waida a konsehal sa Binidayan na giyanan a kiyaminola so goro ngka. Sangka miyakala, giyanan so pitorilan ka. Na aya rka pn min-entertain. Na andamanaya i kapkarawi niyo ron tharo a skami a Binidayan na da mi skano pakakana. Skano a Binidayan na kagiya kamaoto da mi skano pakatharoa. Na sii niyo piyakilbod ki Abu Saymay, katii a dii ndiskasa sa Facebook. Wagi o gaparo na di kami niyo pndiman na irisan iyo a giyanan sa kagiya kamaoto na kowan. Facebook, ka mata-mataan a amay-amay na bd a mimaratabat sa manga dato rkami aya. Na khapakay a makaolaola kano. Ka mabala a kagiya kamaoto na togay a kiyamaratabatan siran sa kiyatharoa niyo kiran sa manga pasosompaw. Subhanallah. Di dn a giya patot. Di dn patot. Bpangot mako sangka masgit akn. Alongan a Jumaat. Miyakaoma si Mahdi. Miyakaoma si Molvi Muhaimin. Ay makapasad ako mangotba na miyawa ako sii ko kaontodan akn na siyongan ko skano. Na miyakaganggan a kiyapakatikar a si Molvi Muhaimin a giyaksa ko niyan. Na tatanodi ngka Mahdi a ba ko ska bo kiyawa ka di ka pn magawa ko ontoda ka ba ko ska bo pphakatindg a. Ba ko ari di prata sa ginawa, ba dn a rata, rarangit akn rkano, da dn aki. Lani man angkanan a pamatiyaan iyo man angkanan a Facebook, a mbarangbarang dn a pagosar niyo rakn a basa, na di ako dn aki kagiya kamaoto na pmbabasa. Ka opama ka mbabasa akn skano na di akn khagagay, ba ko skano dadanga. A oriyan iyan na langon a barata a basa na pimbabasa ko rkano. Na di akn oto khagaga, ba so taw a pkhararangitan ko na ba ko dadanga. Na giya na da a ba sii rarangit ka, kna ba ini kadato, kna ba ini tamok ka agama ini. A di sii di plolobaan. Na di akn kabaya i ba ko makanaraka, na di akn mambo kabaya i ba kano makanaraka. Kabaya akn a makasorga ako, na kabaya akn a mitero akn skano ko sorga. Ino so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na da a khararangitan iyan a taw ka aya kabaya o Nabi sallallahu alaihi wasallam na palaya makasold so taw sa sorga. Na giyanan a kisipat akn. Apiya di niyo di kapamanaro sa Facebook sa manga rarata, batiya niyo man. Ka di maratabat na giyangkanan a manga ginawa iyan. Kakasaik si barka, kakasaik bantang ka. Sa giyangkanan a kararasta iran ka, batiya niyo man angkanan a manga message akn. Ka da a ba ko rkano kagiya kamaoto na inatagi, na da a ba ko rkano piyakarata. Ka kagiya kabaya akn a matano rkano, kna ba ko kabaya i ba kano madadag. Na giyangkaya kagiya kamaoto na di tano aki kanggalbka sa agama. Na pagakolng ko rkano a saben-sabenar. Pagakolng ko rkano a saben-sabenar ko kaona ko sa idad. Na go kiyaona ko sa giyangkai a da'wah tabligh. A gnk niyo dn a giyangkai a kapsong sa manga munisipyo. Sa ba aya kiyoman iyo ron na kapmasail, kapmadhhab, ka isa sapar sangkai a tabligh a pat a pepat. Pat a di pagaloyin, pat a di pnggalbkn, pat a kagiya kamaoto na pakaito a sa oras. Na giyangkoto a di pagaloy na kapmadhab ago kapmasail. Na o aki o adn a magiza rka na kagiya ka maoto na go nga bo panotola. Antonaa i kokoman iyan? Kna o ba kagiya ka maoto na baya kaptharo ka na kataya so rkami ron na o di nga pagonoti na kiyararangitan akn ska. Ilaya niyo man angkoto a pagari tano a alim, si Alim Bogabong. Sii sangkai a Malabang. Miyakaoma sa pigalaw. Na sabap sa mapiya a bibir a kiyapakapagilaya ami. Na magaan so magaan na miyakapagilaya kami ron, migaksa kami. Na piyanotol iyan rakn angkoto a pantag sa issue sa ogagang. Kiyadiskas sa sangkai a ogagang. Minisa ko manga ulama sa Egypt ka sosogoon iyo. Na piyanotol iyan so kokoman a ogagang. Kataya so kokoman on, paganay a tig iyan a songan akn a ulama na inismbag iyan rakn a Shafi'i kano a Pilipinas. Na kaoto so Shafi'i ka Hanafi ako. Tomiyogalin ako pman a tig iyan a Shafi'i kano a Pilipinas, na kaoto so Maliki ka Shafi'i ka Maliki ako. Na kagiya tig iyan a maoma ko so Shafi'i na tig iyan a na. Na di akn pasikibgay ka pagilay sangkai a research. Mangalaw oto a doktor sa doniya. Na miyakamoyan so research na inipakawit rkano a magari. Na aya pn a inismbag iron na da nga ki di gandam a taw ba sa Arabo. Kagiya kamoto da nga pn masowa, na inilbd iron so taman sa kaplkata ko balot, ora ka manok. Na miyakamataan a giya tig iyan kakasay ka miyakapangalngkalng ako sangkoto a kiyarayo na raka btero sa da nga pn a kisabota so pnggolawlaan ka. A sakn i piyakaisa iran on na, tig iyan a sibar ka. Na piyakatanay rakn so kapitiyan, na kna ba kami di tidaw, kna ba kami di mbono. Da dn a ba gani, ka kagiya para di maadn so maratabat. Pangosiyat ka, na di nga on lagi psompat na salakaw a ngaran. Kiyasogolan iyan bo pagaloyangan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na o ptharo ka sa ulama na tharoa ka so ngaran iyan. Miyakalbolbod ka an tano di makapamagat a kiyakilala niyo man, kaoma so masa a ikapdi tano a manga tablig aya, ka makaoma siran ko ingd na antaa i pdi o ulama. Na tig iyan a sisii a da, na di rkami anan gapakay. Na miyakapeto siran, na ay kala a dosa a gakowa tano ron. Lagid imanto a kabobogay niyan sa doniya. A langolangowan a kadakdaklan sa kagiya kamaoto na manga ulama na aya katawi ran sangka Maulana Ilyas, Maulana Yusuf, Maulana Inamul Hasan a ba psiba sa kobor, ba manga koboriya. Ino oto? Na kagiya a miyaona dn angkanan a manga ifta iyo, manga issue niyo, a pd iyo siran, mamagpda kano, kataya so manga kapit iyo. Na aya kiyasabota on a langolangon a ulama sa pakailay sangka Facebook iyo, na kagiya kamaoto na ba siran psiba mambo sa kobor. Miyakapira ko makasong sa India, miyakapira ko makasong sa Pakistan, miyakapira ko makasong sa Bangladesh. Taman sa kagiya kamaoto na miyakapagarka kami ago so ikatlo a amir sa doniya, Maulana Inamul Hasan. Maulana Inamul Hasan. Na di ako pn aya mamimikiran ino ron na kisompat a ini-post ako na miyakalabo so si Maulana Saad, tawbat kano aki. So kabasa ko a si Maulana Saad na mala a ulama. Pagaadatan a alim sa doniya. Na ino man i kapagisoy ko ron. Di akn, di kagagaw ngari akn i ba adn a ulama a lagid akn a pphakaitoon ko, kagiya kamaoto na aloyn ko so kagiya kamaoto na pamana kahinaan iyan. Ka di akn anan a paparangayan. Kna ba lagid angka sa bo da pphakaraw tig iyan a si Bin Baz na kapir, na si Uthaymin na kapir, na si Ibn Taymiyyah na kapir. Di akn anan gagaga. Kagiya ngka na basa a kafir na aya pkhapoon anan na so Allah. Na sabo sa kafir o Allah na aya kafir. O ba sakn, na di akn indait sa ginawa ko i ba adn a taw a kagiya kamaoto na pakakapir akn. Aya taman na batiya so hadis. Na sabo so maana niyan, aya pagltan o mama, ago so kagiya kamaoto na Muslim, ago so munafik, ago so kafir na sambayang. Aya maana na giyoto i pagltan, aya maito tira basta di ka pzambayang miyakasold ka ko kowan. Ka kafir. Na giyoto bo i taman angkoto a maana angkoto a hadis. Lagid angkoto a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a, "Man taraka salatal asra muta'ammidan." Sa di sa taw i bgak iyan so kagiya kamaoto na wakto asar sa tibabaan iyan, na sabnar a miyailang so amal iyan. Na roo bo taman. Kna ba ko ron bnkt dn, di ka dn pgamal ka miyabinasa ka, ka miyailang so amal ka. Mabatiya akn angkoto a hadis, na kapmaanaan ko, ka kagiya hadis o sahih, na roo bo taman. Kna ba ko ron masumpatan, da dn a giya bali a di ka pagamal. Miyailang so simba ngka ko Allahu Ta'ala. Giya bo a kabatiya ako ko ayat, kabatiya ako ko hadis, na kapmaanaan ko miyapasad. Kna ba o pd i kagiya kamaoto na, o di ako ngka onoti na, kailan iyan man. Pphakasinga ko sangkanan a manga komento. Skami so manga pagari ngka sa Wao. Mitharo pa, skami so manga pagari ngka sa Baloy. Manga pagari ngka sa kagiya kamaoto na pd a ingd. Katawan akn a giyanan. A giyanan a manga fabricated words. Aya maana niyan na kagaygay na idol ami ska, isa ka pakatatayan. Imanto na kagiya kamaoto na, do, ini kagoda mi ska, di ami ska gii pkhabobi a pagilay. Na pphakasingasinga ko igira miyabatiya akn angkoto a Manga pagari ngka ini sa Wao, kagiya kamaoto na pakatatayatayan ami ska, kagiya imanto na di ka pagaasa ira, ka di ka pagonotan si Mahdi ago si Aminullah, inikagogoda ami ska, di da ba rka paratiyaya. Adn pn a imanto na minibaba so daradat ka, kiyadaan ka sa menang, kiyadaan ka sa rasa, da a kiyamiitotompoki ko Allah maito bo. So Allah na pitharo iyan a, "Qul Allahumma malikal mulk," tharoa ngka ya Muhammad, a kapaar o Allah so langowan o kapaar, kadato. "Tu'til mulka man tasha," imbgay o Allah so kadato ko taw a kabaya iyan, "wa tanzi'ul mulka mimman tasha," kowaan o Allah so taw sa kadato a kabaya iyan, "wa tu'izzu man tasha," iporo o Allah so taw a kabaya iyan, mbgan iyan so taw sa menang a kabaya iyan, "wa tudhillu man tasha," imbaba iyan so taw a kabaya iyan, kowaan iyan sa menang so taw a kabaya iyan, da dn a kiya ba niyo ron kitotompok. Ka rkanan o Allahu Ta'ala, di niyo rakn dn anan pangangalkn. Ikagaigay ko da ka pn kagiya kamaoto na kasipati i ba ka Salafi. Na taytayp ami ska, favorite ami ska, idol ami ska. Imanto a di ka pagonot ki Mahdi ago si Aminullah, a di ka pagaasa ira. Inikagoda ami ska, kiyadaan ami rka sa adat, kiyadaan ami rka sa respektado. Wagi bnar anan a blak ako niyo ka mataan a miyakaparatiyaya ako ron. O ba sosorong niyo bo langon a di akn ipagosay, mangosiyat ako, adn a ipostak na magaan so magaan na miyasorong iyo, na palad gataw na miyamoliya skano, miyangalang kano, mitharo kano sa di mangararata, ba ko ari kanarakaan, ba ko ari kagiya kamaoto na kabinasaan, kanarakaan iyo, kabinasaan iyo. Kalilipatan iyo so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Atadruna mal muflisu minkum?" Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ino katawan iyo antaa on i taw a kiyawiswisan rkano? Qalu, "Man la dinara lana?" Ya Rasulullah, na aya kiyawiswisan rkami na so da a niko iyan, da a dinar iyan. "Wala dirhama lana," go da a dirham iyan. Tig o Nabi a kna o ba giyanan. "Al muflisu minkum," aya kiyawiswisan rkano na so barat simba a miyakaitm a bnng iyan, miyaglo sa rogo sa kapogoraok iyan ko Allah. Oriyan iyan na kagiya kamaoto na miyakalala i amal. Di khada sa lalan ko Allah, di khada sa kakhuruj, di khada sa kataalim. Makaoma sa alongan a maori. Shatama hadha, ba di ngka si Sheikh sa kiyapamagantaan ka on. Ba di ngka si Sheikh sa kiyapapakaitoan ka on. Ba di ngka si Sheikh sa kiyaatakian ka on. Ba di ngka si Sheikh sa manga basa niyo ron. A da dn a ba ko rkano panonomaan a maitk bo, ago da dn a ba tano gamptan. Na di ako niyo mbabasa sa marata na ino ako di smbag. Wa kafa billahi wakila, ka kiyasanaan so Allahu Ta'ala a panarigan ko, ingan pd akn, a pasa akn, aya ko panarigan. Na manga pagariya, mosawir akn rkano. Pangdgan iyo so agama niyo a tito. Di kano silay. Pangdgan iyo so agama niyo a tito. Ka kagiya kamaoto na, anda i kapangdgan iyo ko agama niyo a tito na gatoon iyo, mataan-mataan a so Allahu Ta'ala na soti, mataan-mataan a so Allahu Ta'ala na kagiya kamaoto na da a lagid iyan, ko kagiya kamaoto na langowan taman ka skaniyan bo i makambabaya ko langowan taman, ago makapapaar ko langowan taman, na pananggilaan tano o ba tano maribat, o ba tano madosa, manga pagariya. Tangkda niyo sa ginawa niyo. Apiya kapagisiwi niyo rakn sa katharo na di ako kararangitan. Apiya dn i tharo niyo, ka atagin ako niyo, pamto niyo pn a ngaran akn na di dn a ba ko gani a ba ko rkano gisowasowa. Ka kagiya kamaoto na sakn na piriparadowan ko so katharo o Allah, "Alam ahad ilaikum ya bani Adam alla ta'budu shaitan, innahu lakum aduwwun mubin." Hay moriyataw o Adam, na ba akn rkano da tlagad na diyandi a piyakatanatana o Allah a oba niyo pangongonotan i so galbk a shaitan, ka so shaitan na ridoay sa mapayag. Na di ako a gipagiakal ko shaitan. Di ako pagibinasa ko shaitan. Apiya antonaa i kagiya kamaoto na kaptharoon iyo, na di akn skano dn patolan sa Facebook, aya mataan na igira na pzalakan ko skano na batiya niyo pn angkoto i pzmbag akn rkano, ka aya bo a piyato akn rkano na so basa niyo ka an iyo kasaboti, o ba kano makatanod, balasan kano o Allah, ikalimo tano o Allah, sa aya kaakiran rktano na mbaloy tano a manga taw a manga maptharo ako na pasasator. Ilaya niyo sangkoto a kitab a Minhajul Muslim, ka aya osayan sangkai a manga games, manga papakaradiyaan, na so langon a games a di khaosar a lawas ka, matataranggoy a lawas ka, na kagiya kamaoto na da mapakay, piyakaharam, o so giyangkoto a isa ko manga ulama a miyagosay sangkoto a kitab, na so pkhalakaog a lawas ka, lagid o katinis, kabay, na kagiya kamaoto na permissible, na sakn na pababay ka ko, pababasketball ako, patitinis ako. Na da ako dn magagay ba ko tharoa siya ki siya Mahdi na giyangkanan a di niyan ikambayg na ribat. Ogaid na pamakin'gan iyo siya Aminullah ka idadagd iyan on na mapasay ka tinis i siya ki na giraw man iyan. Na di akn oto paparangayan. Di akn oto olaola. Giyangkaya kasator. Na adn a loks a miron siya sa SND. Alas 6 sa kapipita, na mimayor, mikaga iyan a giyangkoto a dato ami, alas 6 sa kapipita na mikaga iyan. Na kagiya makapoon sa kaga iyan na miyakaoma sii sangkoto a ontoda iyan a gaganatan iyan on so dowa kataw di isator. Na aya bo miyatharo o dato sii sangkoto a alas 6 sa kapipita na giyanatan iyan siran, na alas 6 sa gagawii na miyaoma niyan siran. Da kano san mada ko sold o 12 hours. Na miyakalangag siran sa tig iyan a da, na tig a giyangkoto a eskorte mayor a polis a, ama, miyakakan ka? Tig iyan a da, miyakasambayang a da, go niyan sapola so satoran na kiyabinasaan ka kiya, tig iyan. Alas 6 sa kapipita na gaganatan ami ska saya. Na alas 6 sa miyagagawii na da ka dn mada sangka ontoda ka, na da ka makapita, na da ka makaoto, na da ka makasambayang lohor, na da ka makasambayang asar. Sogoan a riyan o Allah. Pagari ko. Subhanallah. Adn a bapa kano na tig iyan a, o ba ka di paniwala sangka di akn katharoon, Sheikh. Na kaoto so darpa a satoran na song ka on. Na makaoma na di ka di ptharoon na poro na katomok angkoto a satoran ka kililipon angkoto a 100, 200. Na ilaya nga a tig iyan a kna mo oto sangka palaya di kda sa masgit. Kagiya pman na tonganay dn a miyamakapasang. Na tig iyan na. Na kiyakiran on na tiyagoan sa pirak so didalm a satoran. Na oman i makasamat na bogot niyan on angkoto a 100 a miyataban iyan. Na o ba ka tig iyan i paratiyaya na onot ka sakn i miyonot, mogot on. Tig iyan a osto, tig iyan a oway, na tig iyan a di, ka di ako pzator. Na tig iyan a mataan ko Allah ka iporo akn angkoto a satoran, ka bogot ko ron angkoto a anggan iyan, tig iyan a di dn. Piyaratiyaya ko skano, na ba kinanglan i ba pn kowan. Ba nga pn omani. Na sii sa Ranaw. Na adn a isa ko manga dato tano a tig i karoma niyan a mayor, kataya so ipagoto ka, ba ka di pzambayang. Na ibo inisbag on angkoto a dato na miyapka angari ka, piyaosasamat na salakaw pn a pakapoon sangkari ka. Na miyakagiraw angkoto a babay na sabar, ba, ska i pakagdam sa ulcer, da ka makasambayang. Pakiwit ka sii sa kagiya ka moto na nitibo. Ka kami makainom, na tig iyan ko polis iyan a o ba ka tiyopi a kasipatan ko ska ka ipatay ngka ini. Na tig iyan bo polis a, oway sir. Na tipadan a giyangkoto a karoma niyan so dato sa nitib na pginom, na kagiya pagobay niyan so mbamaan iyan a pndodaan iyan. Kagiya pn a maoma so asar, tig iyan a mayor, da kano dn makasambayang lohor, da kano makaoto, miyaoma gasar pn. Tig iyan a tatargasan a miyapka baka aka. Na kiyawa a giyangkoto a dato so kagiya kamaoto na paginom niyan a nitib, na aya miyakawa iyan na so pndodaan iyan ko babaan iyan, aya niyan miyainom. Na kagiya mailay niyan, aya miyainom iyan na so babaan iyan, na kiyaptan iyan angkoto a tngo o polis iyan, iniparpg iyan on angkoto a babaan a kiyamorka angka ki sasamat na ko na kagiya kamaoto na ko. Di ako kapakataban. Na ilay niyan man oto angkoto a balas o kasator. Sii sa giyangkaya Bawean. Na katawan iyan a manga tagsi a Bawean. Manga pd a misang a Bawean. Di sator so dato ago so kagiya kamaoto na chief iyan. Tig iran a chief, o ba ka pakasamata ka miyasampiyon ka, miyakatabang ka. Na tig iran a pakasamata ngka ki ka so kagiya kamaoto na dato na kalaban. Na miyapikir o chief a kowa sa prize. Na miyakataban angkoto a chief. Na miyaling, na kagiya mapita, na mag-uniform piyapiya. Kagiya makaoma sa opisina, tig iran a ino ka nan. Tig iyan, pag-opisina ako sa chief security. Na tig iran a katatan so sorat. Na biyatiya so sorat, na bo miyabatiya na miyaka-resign ka, miyada ka sa galbk. Miyakadakdakl a kagiya kamaoto na kowan. Giyanan a gipamos niyo sa pmasa so satoran sa kagiya kamaoto na manga siyaping sa Saudi, kataya so manga pasa sator sa Saudi. Di niyo dn a kiyanan, ka di da ba san gakawa a gona sa kagiya kamaoto na kipkamping niyo pn sangka satoran. Kiyasokodan na kiyapakaya niyo ron. Ogaid na gnk niyo dn pn mamost a giyangkai langon a klasi a satoran sa doniya. A igira man oto a miyailay akn angkoto a post a miyakalala a barahala a pakatitindg na tig a kataya so original a satoran na tawbat tano ko Allah. Sakn, na kagiya kamaoto manga ari kano sa taw, na ba ko skano pkararangiti, da ba ko rkano gani, apiya pn pphagatagin ako niyo. Na song kano sangka masgit a kapakapangotba ko skano. Pakapangosiyat ko skano sangka masgit a sangka SND. O di na anda kano kabaya mangosiyat sa Bididi, angka tomawag ako ro. A pakaoma san a manga ari akn anan, sa ra makapangosiyat. Aya osto na gnk ini o bd na nga na pagaloy kano sa ngaran. Di niyo pagaloya so ngaran. Pangosiyat ka dn na di ngka pmbtowa so ngaran. Di ngka so angkoto a kapapangosiyat iyan a minola, kagiya pagosiyat iyan so satoran na si Sheikh Khairuddin sa SND, sa Sultan Naga Dimaporo, na di oto mapiya. Di oto mapiya. Kaya pangosiyat ka dn. Na kagiya kamaoto na tharoa ka dn so kabaya ka ptharo na di ngka pzombat di si Sheikh Khairuddin sa SND. Kagiya kamaoto na di oto mapiya na. O di akn ska khakolin a naki. O bsar iyo ba amay ka phatay ka na, aya pn a gisabot ka na Khairuddin, ka kagiya skaniyan i sosobat a pd ka na, di ako dn lagi katago sa rarangit. A di tano di magaagama oman isa na pagapas niyan na kapakasold iyan ko sorga, giyangkaya kagiya kamaoto na pantag sa akida. Na di niyo dn a propaan i pnggiraw kano a di dn a ba ko ron papalng. Ka bibiyag pn si Maulana Faisal Abdullah, si Maulana Kahar Baulo sa Malabang, giyangkoto a loks akn batiya akn a si Alim Jamil Yahya, giyangkaya mufti ami sa Sultan Naga Dimaporo na 1990s na di ami di-discuss na giyangkaya 73 a pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. a kakhabagi a giyangkai a manga omat na miyaona dn a katawi akn on, da kano makapamangadi na di akn di pagistadian. Na di niyo ron sosopatn a giyangkaya kagiya kamoto na aya bo siyabot akn na kambayan, kapangosiyat, odi na kagiya kamoto na katarjuma, kata'lim, ka maoga kiya na so pakanagr kano na ba kano dn khapaawingi. Balasan kano o Allah, ikalimo kano o Allah, tawfiqan kano o Allah, toroon kano o Allah, mada kano ko galbk iyo a ribat, sii kano mitogalin ko bnar, o ribat so Asha'irah na mada kano ron, na o bnar a giyangkai a Ahlus Sunnah wal Jamaah a bitowan sa Salafus Salih, aya ipmbto ko pgonot ko Salafus Salih na Salafi, sii kano marosam, pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a karilaan tano niyan, na gonapiyan tano niyan. Da a ba ko rarangit a personal ko pisakatawan, ka kna ba ini kadato, kna ba tamok a di pagagaon, ka kapakasorga di tano pagagaon, antaa i makasorga rktano. O skano i bnar na mataskil kami niyo langon, na o aya pakasorga giyangkai rkami na makaonot kano rkami. Amin. Wa sallallahu ala khair khalqihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.